Ҫар тивӗҫне президент полкӗнче пурнӑҫлама хатӗрленеҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнче Чӑваш Енри 20 каччӑ салтак аттине тӑхӑнса Мускав хулине ҫул тытӗ. Вӗсене президент полкӗнче хӗсметре тӑма суйласа илнӗ. Ҫак чыса тата явапа тивӗҫнисен шутӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Роман Шипунов та пур. Арҫын салтаксен ретне тӑма мӗнлерех хатӗрленнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те сӑнарӗ. Роман Шипунов Ҫӗнӗ Шупашкарти химипе механика техникумӗнче 3-мӗш курсра вӗренет. Нумаях пулмасть арҫын салтака каймаллине пӗлтерекен йыхрав хутне илнӗ. Ӑна президент полкӗнче ҫар тивӗҫне пурнӑҫлама сӗннӗ. Хӑй нумай вӑхӑт кӗтсе тата шутласа пурӑннӑ ӗмӗтӗнчен Рома пӑрӑнма пултарайман. Ҫак полкра хальхи вӑхӑтра унӑн пиччӗшӗ Даниил Шипунов хӗсметре тӑрать. Даниилпа Роман мӗн пӗчӗкренех пӗрле туслӑ ҫитӗннӗ. Шкула е техникума пӗлӳ илме ҫеҫ ҫӳрени кӑсӑклӑ мар. Конкурс-ӑмӑртӑва та, ытти ӗҫе те хутшӑнма тӑрӑшмалла. Яланах аса илтерсе тӑнӑ амӑшӗ ывӑлӗсене. Каччӑсем ҫывӑх ҫыннин сӑмахӗсене чӗре ҫывӑхне илнӗ. Вӗсем армеецсен «Зарница» вӑййисене те хутшӑннӑ. Ҫамрӑк инспекторсен юхӑмӗнче те тӑнӑ. Ҫемье пуҫлӑхӗ Павел Анатольевич вара ачасене пӗчӗкренех салтак пурнӑҫне явӑҫтарнӑ, тирпейлӗ пулма вӗрентнӗ. Президент полкӗнче хӗсметре тӑрасси – пысӑк хисеп. Ҫакна Роман та ӑнланать. Ҫавӑнпах каччӑ физкультура енчен хатӗрленет, тимӗр хатӗрсем ҫӗклет. Пиччӗшӗ салтакран таврӑннӑ вӑхӑталла Романӑн хӗсмете каймалла пулӗ. Ҫавӑнпа та президент полкӗнче Шипунов тесе чӗннине тепӗр ҫулталӑкра та илтӗҫ. Чӑваш Республикин ҫар комиссариатӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, президент полкне каякан призывникӑн ҫӳллӗшӗ 175 сантиметртан кая пулмалла мар. Вӗсен пичӗ суран йӗрӗсӗр, ӳчӗ йӗппе шӑтарса тунӑ ӳкерчӗксӗр пулмалла. Каччӑсен сывлӑх енчен те ҫирӗп пулмалла, учетра тӑмалла мар. Ҫак тата ытти йӗрке ҫинчен тӗплӗнрех ҫар комиссариатӗнче пӗлме пулать. Юлия Адюкова, Надежда Морозова, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.